Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Элькунмы бизнес-форумез радъяны дасяське. Кызьы ивортӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, со ортчоз куартолэзь пумын, ужбергатӥсьлэн нуналаз. Элькунамы коньдон вайыны инвесторъёс ӧжыт ӧвӧл. Ӵектосъёс но вань, мылкыд карисьёс но, но ужбергатӥсьёсты люкето катъёсын, пӧртэм кагазъёсын герӟаськем учыръёс. Кылсярысь, кыӵе ке экспертиза басьтон понна ӵемысь 10 министерство пыр потоно луэ. Та ужлы 60 нунал пала кошке. Инвесторъёс кылдэм учыр шоры учкыса мукет улосэ дырто. Азьланяз та ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз. Кызьы ивортӥз Александр Бречалов, Удмуртилы экономикаез азинтонъя выль концепция радъяно. Соя али ужась ужбергатӥсьёслы но вуоно инвесторъёслы одӥг укно амалъя ужась огъет радъямын луоз. Это некий фронт-офис, куда человек может обращаться, и его потом не перекроссируют. Вы идите в Минпромторг или вам в Министерство сельского хозяйства. Ответственное лицо в этом фронт-офисе собирает для него документы, коннектит и помогает ему в кратчайшие сроки, пока мы не говорим ещё о времени, но это точно там не более 2 недель. Он должен получить все необходимые там документы, понимание, экспертизу, аналитику и так далее. Мы должны стремиться к этому. Школаез йылпумъясь нылъёс но пиос понна ӟырдыт телефон ужаны кутскиз. Выпускникъёс экзаменъёсын герӟаськем шуг-секыт мылкыдзэс психологъёслы вераны быгатозы. Жингыртыны луоз 25-тӥ куартолэзёзь. Номеръёсты адӟиськоды экранъёсысь. Акци «Экзамен со кема кышкыт» шуыса нимаське. Сое радъя «Телефон доверия» служба. Отчы жингыртыны луэ уен-нуналэн. Нош нырысетӥез огъякун экзамен дорозь 10 нунал. 26-тӥ куартолэзе пиналъёс географиен тодон-валанзэс эскерозы. 29-тӥ куартолэзе ӟуч кылъя. Шаерысь вань школаосын экзаменъёслы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Та дырлы ЕГЭ-лэсь мынэмзэ чаклась муртъёслэсь но куриськонъёс кутэмын ни. Ижкарын гинэ наблюдательёс 100 котыр луозы. Ӵемысь со 10-тӥ классын дышетскись нылъёслэн но пиослэн анай-атайёссы. Соослэн ас синмынызы адӟемзы потэ, кызьы радъяське экзамен. Уго вуоно арын сое сётыны кулэ луоз соослэн пиналзы. Берпуметӥез огъякун экзамен 16-тӥ инвожое пусъемын. Азьло сямен ик, котькуд тодметъя вань на ватсаса нуналъёс. Соос чакламын кыӵе ке мугъёсъя экзаменэ лыктыны быгатымтэ пиналъёслы. Выль дышетскон арысен Алнаш школаын кык удмурт класс усьтӥськоз. Та дырозь черкогуртын со одӥг гинэ вал. Пиналъёсты люкан понна Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз но асьсэос дышетӥсьёс анай-атайёсын валэктон уж нуизы, нылпи садъёсын ортчылэм пумиськонъёсы вуылӥзы. Ёрос кивалтӥсьёс но палэнэ ӧз кыле. Удмурт кылэз школаосын дышетон ужпум анай-атайёс киын. Таӵе валэктон сёто элькун кивалтӥсьёс анай кылэз дышетонъя юанъёслы. Одӥг ке но адями мылкыд кариз ке, класс усьтӥськоз. Алнашысь азьветлӥсьёс югдурез тупатон борды рос-прос басьтӥськизы. Анай-атайёсты ӝутканы кутскизы, кивалтӥсьёс доры юрттэт курыса вазиськизы. Ёросмылэн кивалтӥсьёссы асьсэос ик таӵе дэмланэн потӥзы. Давайте ми, пе, Алнаш черкогуртамы, Алнаш школае лэсьтомы сыӵе базовый удмурт, мон уг возьдаськиськы сыӵе кыллэсь, элитной класс, удмурт класс шуыса. И, может быть, ну, пиналъёсмы, анай-атайёсмылэн мылкыдзы луоз сётыны. И мон малпасько вал, одӥг-кык ученик ке со классэ лыктӥз, со уже вормон. Но со вераськон ужпумез ӝутыкумы, со удмурт классэ пыриськем вал 13 нылпи, туннэ нуналлы отын дышетске 23. Удмурт класслэсь висъетсэ чеберман-выльдон зэм но уж вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Анай кылзэс дышетыны мылкыд карисьёс тросгес луизы. Каждой ар одӥг класс луэ удмуртэз, ведь первый классэ лыктыкумы. А со оглом кӧня луэ? Оглом куать туэ, сизьым класс милям лыктэ нырысетӥ классэ. 150-лэсь трос пиналъёс, 153 пока, может быть, гужем ещё вуисьёсыз луозы на, кин ке но. Кыкез соос пӧлысь удмурт класс, удмурт кылэз дышетозы, удмурт язык но, литература но соослэн луоз. Ӧнерчиос верамъя, ар ӵоже бадӟым уж нуэмын. Анай-атайёсын пумиськылыса валэктыны тыршизы удмурт кылэз дышетонлэсь кулэлыксэ. Александр Бикузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык кылолыкъя билингвоцентр бадӟым эскерон уж борды басьтӥськиз. Пумиськонъёсы вуылӥсь анай-атайёс табере котькуд вамышсэс гожтыны кулэ луозы. Нылпиосын вераськемзэс, кыӵе кылъёсты кутэмзэс, кыӵе интыын вераськемзэс. Та туж ӧжыт, мае пусйыны кулэ луозы эскеронэ пыриськись анай-атайёс. Йылпумъянъёсъя ӧнерчиос янгышъёсты шараялозы. Нош удмурт семьяос удмурт кылэз тодӥсь пиналэз будэтон амалъёсынызы тодматозы. Кык кылын вераське-а пинал яке кылъёсты сура-а, ӧнерчиослэн верамзыя, со туж дуно материал. Сое одно эскерыны кулэ. Семья куспын вераськонъёсъя материал люкан экспериментлэн нырысетӥ люкетэз луэ. Нунал ӵоже кагаз вылы яке аудио но видео амалъёсын гожтыса потоно семья пушкын вераськонэз но ужъёсты. Нылпи кусыпъёс, анай но атай но кусыпъёс, озьы ик мар сярысь верасько мумы-бубыос нылпиос азьын. Бичам материал семья пушкын кусыпъёсты тупатэм сяна, удмурт кылэз дышетонын ужпумъёсты но сэрттыны юрттоз, шуэ нылпи психолог. Татын люкамын адямиос, люкаськемын адямиос, кудъёсызлэн пиналъёссы верасько кык кылын. И татын эшшо, кызьы мон шуисько, огшоры вераськонъёс сяна, кызьы пиналэн умой-а, алама-а мылкыдын вераськиськом, ещё кылдэ югдур мукет кылын, ӟуч кылын яке удмурт кылын пинал вераське. Озьы ведь, со понна тӥляд эскеронды юрттоз тӥледлы валаны, может быть, кызьы пинал быгатоз умойгес удмурт кылэз пыӵатыны улоназ, азьлань мыныны. Наталья Шулакова ньыль аресъем нылзэ удмурт кыллы дышетон амалъёсыз сярысь маде. Егит анай тодаз вае, кызьы сое ассэ анаез дышетӥз. Котькуд куронзэ нылыз удмурт сямен вераз ке, анаез сое быдэстоз шаплы но шумпотыса. Нош ӟуч сямен вазе ке, анаез кылэм ик уг кары. Табере та амалъёсты гожтыса но эскерыса пайдаез эшшо но тросгес луоз, шуэ Наталья. Мыным потэ, эксперимент тунсыко, малы ке шуоно, ми палэнысен асьме шоры учкыны быгатом. Может, валалом кыӵе ке но, кытысь мар потэ, чаклалом, адӟом сое, марлы ми дыр ум висъяське, куке со огшоры отчы ми сое ум гожтӥське. Та туж тунсыко но, дыр солы, конечно, кулэ. Эксперимент радъяськоз куартолэзьысен толшор толэзёзь. Нырысетӥ тренинг бере бичам материалэз ӧнерчиос чакласа потозы ини инвожо толэзе. Шонер-а бичамын яке ӧвӧл. Гужем ӵоже ми бичалом материал, гужем ӵоже ужалозы, шуом, сётэмын луозы индивидуальной консультациос анай-атайёслы. Сыӵе тренинг кулэ луиз на ке, ми ортчытом эшшо огпол. Но, шуом, куарусён толэзьысен ми кутскомы уже ужаны опросникъёсын. Туннэ нуналлы кык кылолыкъя билингва удмурт центрлэн тямыс семинарез ортчиз ини, ньыль пол клубазы пумиськылӥзы удмуртлыкез утись анайёс. Татьяна Волкова пусъе, табере кык кылолыко нылпиез будэтыны но та ужын ог-огзылы юрттыны дась огинлык кылдӥз, нош со тужгес но дуно. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмуртиез котыръясь открытка» — таӵе нимын тунсыко акция азинске элькунын. Валтӥсь малпан — удмурт кылын печатлам открытка ар ӵоже быдэс шаерез котыртыны кулэ. Ужрадэ котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ, со понна интернет вотэсын пусйиськоно. Шаерез котыръясь открыткаен кивалтэ Ижкарын улӥсь Наталья Дмитриева. Со вазиськонэз интернет пыр кутэ но пусъем адямилы почта пыр ыстэ. Открытка чаклам ёросэ вуэм сярысь ивортэ интернетэ интыям туспуктэ. Озьы со ёросысь ёросэ вуылэ. Акци почта пыр открыткаосты но кагаз гожтэтъёсты ыстылон сямез улӟытон сяна мукет пуштросъёсын но герӟаськемын. Мон малпамъя, татын туж ещё сыӵе вань, кызьы шуод ай, краеведческий но, сыӵе туристический но, оло нош, малпан тодматыны адямиосыз тунсыко интыосын. Шуом, тросэз уг тодо, таяз ёросын яке мукетаз ёросын кыӵе ке но тунсыко инты вань шуыса. Адямиос одно ик тодмоос син пелет доры уг мыно. Ува ёросысь Жужгес гуртын улӥсьёс вашкалаен тунсыкъяськисьёсты доразы ӧтё. Туэ Жужгесын выль турмаршрут усьтозы. Герӟаськемын со луоз гуртлэн историеныз. Жужгес Ува ёросысь одӥгез тужгес вашкалаез гурт. Туэ солы 427 ар тырмоз. Солы луыса ик гурт вашкала калык веранъёсын узыр. Соос татын люкамын, шедьтылэмын, ватосъёс, кладъёс, али ке но утисько вашкала интыос. Соин ик вераны вань мар сярысь. Жужгесысь турмаршрут вить иськем кузьда луоз. Нырысетӥ туристъёсты татын гужем выжмало. Вашкала кырӟанъёсыз кырӟаса мыныны самой чебер интыямы, милям со Сяськан лол шуиське. Отын пӧзьтом ми ӝук, милям ӝукмы, ӟуч сямен вераса, фирменной, нокинлэн но сыӵе ӝукез ӧвӧл. Кӧжыен, таза кӧжыен, пилимтэ кӧжыен, кеньырен, оло мар но вераса пӧзьтӥськом. Отын мастер-классъёс возьматэммы потэ вал. Перепеч яке пельнянь пӧраны, пӧртэм киужъёсын тодматскыны луоз туннэ нуналысен 20-тӥ куартолэзёзь Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрын. Ижкарысь кибашлыос нырысьсэ киужъёсъя арня акци радъязы. Та нуналозь чеберлыко киужъёсъя центр тросэзлы адӟытонъёсын гинэ тодмо вал, нош табере ужан амалзы выльдӥськиз. Юрт Ижкарын улӥсьёслы но куноослы шутэтскон интылы пӧрмыны кулэ. Озьы та акци улсын кызьпу туйлэсь арбериосты пӧрмытыны луоз, перепеч, кӧмеч пыжыны. Со сяна этнографи часъёс ортчозы. Нош арня пумын уж доры велосипедэн огъя Россия акция ортчоз. Отчы пыриськыны мылкыд каризы ни 43 каръёсын улӥсьёс. Тодады вайтом, Ижын со кыкетӥзэ ортчоз, мийым отчы 200 пала адями пыриськиз. Туэ мылкыд карисьёс ӧжытгес, туннэ нуналлы регистрациез 51 адями ортчиз. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.